Díghimh seo bríon óbrain. Chus léigh mé slucht as má úrscéil nua achtra Oileán na Rún as tús leabhar. Tá Macdara agus ána eitiltí isteach go héiríonn as nuamhrach agus seo hiad sa chala bogáiste ag feitheamh le na málaí. Cinneann ána siúlóid a dhéanamh timpeall an chala a agus tá sé fánacht le na bogáiste agus seo os a churmach fearr eisteach beanú agus é i man gatríochta eistí. So seo héis leocht. Siúil ána timpeall an chala. Go dtí gur stopsí os cór Chris Umphred a rá focail Stockholm ó sa chéan ar a gcóir electrónach. Go ná heistealathe a bena daoine a bhí ina seasa timpeall an chreasa. Daoine óga ag feitheamh le málaí droma. Lá núineacha níos sinne in éadaí grán a spórt. Teaghlaí agus níonáin chuinteacha. Ach theas duine amháin amach go feiciálach. Bhí anna sí go géirear. Bhí sé as féin é ard, meánaiste, féas ó gcóir agus frámaí mital ar a chuid spéaclaí. Ach an rud ba bhó a thugána súntasdó ná a chóta agus a chatta lia. Heitan sé le hána bheitthe fearra ar ghaoine. Bhínig í ina saoi ar bhalas ráide i bdeanúir na daoine ag siúlthairste agus iad cuma scéalta futhab. Bheadh sé éasca an rud céanna dhéanamh faoin bhearr eisteach seo. Tús todhraí a bhí ann agus dá réir sin baisteach dá léiche go mbeadh cóta agus chatha á gcaitheamh i gcéad duine. Go cháidithe tí bhistí. Spíre go cinnte ar sa ána léiche féin. Agus sí ag ligean srían lena cuid samhlaíochta. Tá sé ar a bhealach go hóstán mór i lár na carach chun rúin a díal. Ag an nóméid sin bhfuil dordánaí agus thosa an Chris Umphred ag boga. Dá an ána i bdeanú go bhfeiceach sí céinsáis bogáiste a bhaileoch an fearr. Ní rá fannacht fada is sé. Ba dhearr gur tháinig cófra mór amach ar a gris. Bhí cuma ar a gcófra seo go raibh an domhan taistealaithe aige faoi srí, agus bhí sé clúdathe le gréamáin ó thíortha éagsúla. An Argentín a lé ána, an India, an Chéine. Ach ba thuntasí fós na gréamáin dhearga ar fud a chófra a raibh soibhriste scríofa orthu. Caithfeá go raibh déagín ar a gcófra. Airm ar sa ána léithe féin. Tá sé ag díal gunaí. Ní bhíoh srían ar béile samhlaíocht ána nuair a ligtí léiche. Chrum an fearr leis a gcófra a thógáil. Go tubann shiúil ógánach súscaití a cófra agus leag lábhair i breanú go cáirdiúil ar air a hata. Féidir lom cúna fóthirt ar sé, ach níor ligiú dó an cheist is ríochnú. Ligan fearr scréach láidiring nó ard achtránach. Ná leag lábhair nach bheiceann tú, suibhriste deir se, cén sort amadán thú? Ar san tógánach agus é maslathe. Ní raibh gur a cabhrú. I dtí deabhleat mar sin. Go maith ar san fearr agus thug súil íochta ar. Gréad leat anois. Go háan chóramach ach go láidir rug sé ar handla an chófra agus cha in áirde ar chrálaí. Bhrú sé an trálaí i dróghar san chostam. Muise ar sa ána léithe féin. Airm gan doubt. A chus a dordánaí ag seamsán os cían Chris Umphred na heitilte Americánaí le tuairt slifis go raibh málaí bagáiste féin ré le bailiú.
Hiúil an eis agus dem se sí mac dara fanatléiche go himníoch. Corráú an éochar a ddífra se, hí mé gaiirí bórtha. Tháinig eithre ar is reach. Catú iris na hairlín écail, tá Uncle Brian agus Antín Josephíninte. Bhí mé ag fearra ar spíorí ar sa ána agus í a gaiirí. Ach bhí an bogáiste teach amach hena féin. Rug sí ar mála. Blean ó mé ar an iris níos déanaí, nach mé an bhirtsin acu an seo róin ar éonús. Rug mac dara ar bhála féin. Spíorí. Tusa agus do chuid saolaíochta a dúirte agus a gcuid málaí theistil an niompar I dro ghora san chostamachcha. Ach tá an ceart agat, ba siad a feitheamh lín, agus gleo ar nua ar sa ána, agus gleo. sé gleo dál in scéal an madra sa scéal seo. Madra bhfuil cúnaí ar an éireann agus a bhíonn sa fannacht leo gach saoire. So sin an sleocht, tá súla go bhain sibh teine mas.